Кеңестің 70 жылдығына арнап, Астана жастары өзіндік ерекше сыйлық жасауда. Олар әр ардагердің үйіне барып, әр түрлі мерекелік шаралар өткізеді. Әсіресе арнайы жыр шумақтарын оқып, студенттік өмірдің айшықты ақпарларын айтады. Қала берді үй шаруасына көмектеседі. Ерекше акцияны олар ардагер деп атаған екен. Басты мақсат күннен күнге қатары сиреп бара жатқан ардагерлерге қолдау беріп, білдіріп өскелең ұрпаққа патриоттық тәрбие беру. Авторлары болса, алдағы уақытта тек соғыс ардагерлерін ғана емес, барлық әжелер мен аталарды қолдауға арналған түрлі шаралар өткізуді жоспарлап қойғандарын айтады.